Aksyon! Balita! Because actually, by law, God, they're not obliged to do so. Pero if na ako, I would like them to pay 397. Muna ako Magiging sila kaya, di may ka-afford. Instead of hiring 1,000, ako. Hire 800. Or puli-puli na lang. Rotation na lang. But you know what? Let's look at the living wage. And uban man good, ina man good. Pagkatanaw, kagatindo, wala yung trabaho. That's also quite unfair, di ba? Kaya itong uban na trabaho, kakilang nagtrabaho, kinakwarta, willing to work, dili ka trabaho, na ubang kitang kagatindo ka sa dalawa yung trabaho. That's also a bit unfair. So, katong makuha ka, katong kakaliso mo trabaho, ano baka tabang silang mga pamilya? Muna importante. Aksyon! Balita!